Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Эконом-класлӑ хваттерӗн пӗр тӑваткал метрӗ 30 пинрен хаклӑ пулмалла мар. Михаил Игнатьев хулари ҫӗнӗ микрорайонсенче пулса курчӗ. Ливан ҫыннине чӑваш хӗрӗсене сутнӑшӑн айӑпланӑ. Ҫамрӑк юрӑҫсене эфира кӑларма хатӗр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ Тӑван радио уҫӑлнӑ май ҫӗнӗ проект пуҫлать. Кӑҫал Шупашкарта 700 социаллӑ хваттер хута ямалла. Шӑп ҫакӑн пек тӗллев лартать тӗп хуламӑр. Унсӑр пуҫне ҫурт-йӗр хакӗсене йӳнетмелли майсем шырамалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян тӗп хулари икӗ ҫӗнӗ микрорайонта пулса курчӗ, строительство ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Радужный микрорайон Шупашкар варринче вырнаҫнӑ. Паян кунта проектри чылай ҫурта хӑпартма ӗлкӗрнӗ. Малтан ку вырӑнта дачӑсем пулнӑ, халӗ вара 9 тата 19 хутлӑ ҫуртсем. Микрорайон 250 000 тӑваткал метр йышӑнать. 10 000 ҫын пурӑнма пултарӗ кунта. Унсӑр пуҫне пин ачана йышӑнма пултаракан шкул, 100 тата 290 ача валли ача сачӗ ҫӗкленмелле. Ҫӗнӗ района машинсен йышӗ ӳснине кура ҫӗклеҫҫӗ. 2000 автотранспорт валли вырӑн пулӗ. Михаил Игнатьев эконом-класлӑ ҫуртсем ытларах пулмаллине палӑртрӗ. Патшалӑх йышӑннӑ программӑсемпе килӗшӳллӗн халӑха валли хваттер хакне ытла хаклӑ тумалла маррине ҫирӗплетрӗ. Паянхи куна конкуренци ӗҫне лайӑхлатса ярса хваттер илекен ҫынсем валли хакне йӳнӗрех тӑвасшӑн. Ҫавна валли паянхи куна федеральный центртан укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ, социаллӑ объектсем валли укҫа-тенкӗ илетпӗр, инфраструктура валли илетпӗр, совещанисем тӑватпӑр, итлетпӗр эпир строительсене, мӗнле вӗсен паянхи куна кӑткӑс ыйтусем пур. Вӗсен ҫак кӑткӑс ыйтусене пирӗн татса парса ытларах хваттер строить туса рынокра хваттер нумай-тӑк-и, конкуренци пур-тӑк-и, хваттер хакӗ чакса пырать. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи 14-мӗш микрорайонта та ӗҫ вӗресе тӑрать. Кунта тӳрех темиҫе строительство компанийӗ ӗҫлет. Пӗтӗмӗшле лаптӑк 36 гектар ытла. Микрорайона 2015-мӗш ҫулта туса пӗтермелле. Строительсем йывӑрлӑхсем пирки сӑмах хускатрӗҫ. Вӗсем ҫурта хӑпартичченех пуҫланаҫҫӗ. Коммуникацисене хурасси тӑкаклӑ, вӑл хваттер хакне витӗм кӳрет. Унсӑр пуҫне газ пӑрӑхӗсене сыпӑнтарнӑ чухне те ҫӑмӑл пулман, чылай вӑхӑт ирӗк паман. Хутсем хатӗрлес енӗпе влаҫ органӗсем пулӑшсан хваттер хакӗ те ӳсме, ӗҫсем те вӑраха тӑсӑлмӗҫ. Эконом-класлӑ хваттерӗн тӑваткал метрӗ вӑтамран 30 пин тенкӗ пулмалла. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика. Хулари спорт шкулӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне вӗренекенсене йышӑнса пӗтернӗ. Анчах та спорта кӑмӑллакансене пурпӗр хапӑл. Кам пӗлет, тен, вӗсен хушшинче тепӗр икӗ ҫултан тӗп хулара иртекен Европа чемпионатне хутшӑнакансем тухӗҫ. Ҫамрӑкран самбо чемпионне тума пурӗ сакӑр ҫула яхӑн кирлӗ теҫҫӗ тренерсем. Анчах та вӑл вӑхӑта пурте чӑтса ҫитереймеҫҫӗ. Кам пӗр ҫултан, кам иккӗрен, кам пиллӗкрен пӑрахать. Тренер вӑя хурса ӗҫлени вара вӑраха каять. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулне ҫеҫ пин ҫурӑ ҫамрӑк спорт ретне тӑнӑ. Самбо вара шӑпӑрлансемшӗн те, йӗкӗтсемшӗн те илӗртӳллӗ спорт тӗсӗсенчен пӗри. Секцине нумайтарах ҫын, нумайтарах ача килме пуҫлать. Мӗншӗн тесен кунта ашшӗпе амӑшсем килеҫҫӗ нумайтарах. Малтан хӑйсем килетчӗҫ. Ытти ҫулхисемпе танлаштарсан паянхи ҫамрӑксемпе ӗҫлеме йывӑртарах теҫҫӗ тренерсем. Вӗсем наянрах. Апла пулин те кӑҫал 30 ҫынран тӑракан пӗр ушкӑн пуҫтарнӑ. Килекенӗсем районсенчен те пур. Сӑмахран, ку спорта хӗрсене каччӑсене тӑхӑр ҫултан ҫеҫ илме тытӑнаҫҫӗ. Шупашкар администраци шайне кӗрекен спорт шкулӗсем тӗп хулара мӗнпурӗ 11 ҫеҫ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ Олимп резервӗн ҫичӗ ача-пӑча ҫамрӑксен спорт шкулӗ тата ытти учрежденисем те чылай. Пӗрремӗш ача-пӑча ҫамрӑксен Олимп резервӗн спорт шкулӗнче калӑпӑр тӗрлӗ спорт тӗсӗ. Унта хальхи ӑру ҫеҫ мар, ваттисем те сывлӑха ҫирӗплетме ҫӳреҫҫӗ. Пӗрремӗш класран эп набирать тӑвап. И 11-мӗш класс ҫин это даже студентсем пулаҫҫӗ это. Вӗсем все выляҫҫӗ, выляҫҫӗ. Ман вот, вот пӗрремӗш спортсменсем 76 года. Халь те выляҫҫӗ. Представляете? И мӗнле каламалла, бадминтонра мӗн ҫук это, ватлӑх ҫук. Дедушкӑсем килеҫҫӗ, заниматься тӑваҫҫӗ. Тӗп хулари спорт шкулӗсенче 40 спорт тӗсӗ. Вӗсенче мӗнпурӗ пилӗк пине яхӑн ҫамрӑк. Ҫавна май пысӑк спорт мероприятисене кама хутшӑнтарма суйлав пур. Калӑпӑр, 2015-мӗш ҫулта Шупашкарта иртекен Европа команда чемпионатне ҫак шкулсенче вӗренекенсенчен хутшӑнакансем пуласса шанӑҫлӑ пуҫлӑхсем. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Сивӗсем пуҫланнӑ май республикӑра пур ҫӗрте те тенӗ пекех ӑшӑ панӑ. Куншӑн яваплӑ организацисем, управляющи компанисем ҫак тапхӑра ҫӑвӗпех хатӗрленнӗ. Ӑҫта пӑрӑхсене улӑштарнӑ, тепӗр ҫӗрте вара котельнӑйсене ҫӗнетме тивнӗ. Ҫӗнӗ йышши котельнӑй ӗҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫак котельнӑй Шупашкарти Ҫурҫӗр клиникипе Лебедев урамӗнчи виҫӗ ҫурта ӑшӑ парать. Кунти оборудование кӑҫал тӗпрен юсанӑ. Пӑрӑхсене, хурансене, насуссене улӑштарнӑ. Ӑна валли хыснаран 19 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Котельнӑйри пӑрӑхсене 1960 ҫултанпах улӑштарман. Хӗлле больницӑра сивӗ пулнӑ, ҫуртра пурӑнакансенчен те ӳпкевсем пулнӑ иккен. Кивелнӗ оборудованисем тулли хӑватпа ӗҫлеймен. Ҫӗнӗ йышши хатӗрсем автомат мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ятарлӑ датчиксем ку е вӑл оборудовани мӗнле ӗҫленине тӗрӗслесе паллӑ парса тӑраҫҫӗ. Диспетчерсем компьютерпа сӑнаса тӑраҫҫӗ. Авариллӗ лару-тӑру сиксе тухсан газ служби тӳрех информаци илсе вырӑна тухать. Малтан вара диспетчерсен котельнӑя пырса вӑл мӗнле ӗҫленине тӗрӗслемелле пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Сентябрьте виҫӗ уйӑх ҫумалли ҫумӑр лӳшкерӗ. Октябрь пуҫламӑшӗнче вара юр ӳккелеме пуҫларӗ. Малалла мӗн кӗтмелле? Ҫитес эрнери ҫанталӑк пирки Чӑваш гидрометцентр пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Максимов телефонпа каласа пачӗ. Ҫитес эрнери ҫанталӑка ҫӗршывӑн Европа енчи территорийӗнче хуҫаланакан циклон палӑртӗ. Ыран пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулӗ, вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр ҫӑвать. Ҫил кӑнтӑр хӗвел анӑҫӗнчен ҫеккунтра 6-11 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫӗрле 4-9, кӑнтӑрла 6-11 градус ӑшӑ пулать. Октябрӗн 13-мӗшӗнче ҫумӑр пӗлӗчӗсем республика территорийӗн айккипе иртсе кайӗҫ. Анчах ҫил улшӑнӗ, вӑл ҫурҫӗр хӗвел анӑҫӗнчен ҫеккунтра 6-11 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрӗ. Ҫӗрле 5 градус таран, кӑнтӑрла 3-8 градус ӑшӑ пулать. Тунти кунран республика ҫийӗн тата тепӗр циклонӗ хуҫаланӗ. Ун чухне ҫумӑр кӑна мар, юр та ҫӑвӗ. Ҫил малтанхи пекех ҫеккунтра 6-11 метр хӑвӑртлӑхпа ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен вӗрӗ, ҫӗрле 2 градус сивӗрен пуҫласа 3 градус таран ӑшӑ, кӑнтӑрла 2-7 градус ӑшӑ пулать. Эп сире саламласшӑн. Ҫавӑнпа пирӗн Чӑваш гидрометцентрӗнчен, пӗтӗм сотрудниксенчен сире питӗ пысӑк хӗрӳллӗ салам. Нумай ӗҫлӗр, нихҫан та ан чирлӗр, яланах сирӗн ӑнӑҫусем пулччӑр. Эпир сире питӗ савӑнсах куратпӑр пӗтӗм передачӑсене. Чӑваш Енре чылай вӑхӑт тишкернӗ ӗҫе пӑхса тухнӑ. Ливан гражданинне тата Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан хӗрарӑма ҫынсене сутнӑшӑн айӑпланӑ. Приговор вӑя кӗнӗ. Раҫҫей Следстви комитечӗн республикӑри управленийӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене тӗпчекен пайӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, 2009 ҫулта Ливан ҫынни Чӑваш Енре пурӑнакан 21-ри тата 26-ри хӗрсене хӑй ҫӗршывӗнче ӗҫ тупса пама шантарнӑ. Официант е ташӑҫӑ пулма сӗннӗ. Хӗрсем пӗр шутламасӑрах Арабсен Республикине ҫул тытнӑ. Аэропортра вӗсене каҫхи клубра ӗҫлекен ҫын кӗтсе илнӗ, унтах вӗсене ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Чӑваш Республикин Следстви управленийӗн ертӳҫин аслӑ пулӑшуҫи Олег Дмитриев палӑртнӑ тӑрӑх, Ливан ҫынни хӗрсене хӑна ҫуртне пурӑнма янӑ, каҫхи клубра ташлама хушнӑ. Темиҫе кун иртсен вӗсен паспорчӗсене туртса илнӗ, вырӑнти арҫынсемпе ар хутшӑнӑвне кӗмеллине пӗлтернӗ. 26-ри хӗр документсем тата укҫа ҫуккине пула темиҫе эрне ҫапла нуша курнӑ. 2009 ҫулхи октябрь уйӑхӗнче икӗ хӗр хӑна ҫуртӗнчен тухса тарма пултарнӑ. Темиҫе кунтан вӗсем Ливан Республикинчи Раҫҫей посольствинчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсемех хӗрсене тӑван тӑрӑха ҫитме майсем туса панӑ. Суд Ливан ҫыннине тӑватӑ ҫуллӑха тӗрмене ӑсатма йышӑннӑ. Унӑн пулӑшуҫине условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарнӑ. Саранскра Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк ӑсчахсен инноваци конвенчӗ иртет. Унта хӗрсемпе каччӑсем ӗҫ сӗнекенсемпе, пысӑк предприяти ертӳҫисемпе, экспертсемпе тата влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе тӗл пулӗҫ. Конвента хутшӑнмашкӑн Чӑваш Республикинчи ҫамрӑк ӑсчахсене те чӗнеҫҫӗ. Маларах экран ҫинчи адреспа кӗрсе регистраци тухмалла. Конвент октябрӗн 29-30-мӗшӗсенче иртӗ. Мероприятие ҫамрӑксен хастарлӑхне ӳстерес, ҫӗнӗ шухӑшсемпе проектсене ҫул уҫса парас тата инновациллӗ ӗҫсен шутне ӳстерес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Ҫамрӑксем вӗрентӳ проектне хутшӑнӗҫ. Унсӑр пуҫне тренингсем иртӗҫ. Специалистсем сӗнӳ-канаш парӗҫ. Республикӑра пӗр пек пулма кирлӗ мар ятлӑ пӗтӗм тӗнчери фестиваль уҫӑлчӗ. Вӑл октябрӗн 16-мӗшӗччен пырӗ. Унта ҫичӗ регионтан 19 пултарулӑх ушкӑнӗ хутшӑнать. Режиссерсемпе актерсем сусӑр куракансене пукане спектаклӗсемпе савӑнтарма тӗллев лартнӑ. Паян шӑпӑрлансем Франци театрӗн пултарулӑхӗпе паллашрӗҫ. Болгари, Серби, Литва, Казахстан, Украина тата ытти Раҫҫейри пукане театрӗсем пӗрремӗш хут Шупашкарта пуҫтарӑнса питӗ сисӗмлӗ чунлӑ куракан умне тухаҫҫӗ. Вӑл кашни хусканӑва тимлӗ сӑнать-ҫке. Ырӑ пуҫарӑва Шупашкарти ачасен реабилитаци центрӗнче пуҫларӗҫ. Ахальтен мар. Шӑпах ҫакӑнта Даун чирӗпе нушаланакан ачасен центрне никӗсленӗ. Ку-ку! Блеро! Паян сцена ҫинче Франци хӑнисем. Пӗчӗк шӑллӑм ыттисенчен расна спектакльте Елена Гусева актриса шӑкӑл-шӑкӑл вырӑсла калаҫнинчен тӗлӗнекенсем пулчӗҫ. Вӑл хамӑр ентеш, Ҫӗмӗрлере ҫуралнӑ иккен. 5 уйӑхра чухне ют ҫӗршыва пурӑнма куҫнӑ. Тӑванӗсем Чӑваш Енре юлманнипе кунта пӗрре те хальччен килмен. Анчах паянтан ҫак йӑнӑша юсама тӗллев лартнӑ. Парижри пӗр театрта ӗҫлекен Мишель Розенбаум режиссерпа пӗрле вӗсем Дуду мулкачӑн пурнӑҫӗпе паллаштарчӗҫ. Тӗрӗссипе, Мишелӗн сцена ҫине хӑйӗн тухмалла марччӗ. 30 ҫул каялла артист сӑнарне калӑплама пӑрахнӑ вӑл. Анчах та пултарулӑх ушкӑнӗнчи ӗҫтешӗ чирленине пӗлсен Еленӑна пулӑшма шутланӑ. 10 кун тӑрӑшсах вырӑс чӗлхине шӗкӗлченӗ. Спектакль ырӑлӑха, тӳсӗмлӗхе тата юратӑва вӗрентет. Ку ӗнтӗ уйрӑм фестиваль. Мӗншӗн уйрӑм? Мӗншӗн тесен уйрӑм ачасем валли. Кӑштах ытла, мӗнле калас, сывӑ ачасенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсен кӑштах тӗллевсем те урӑхларах. Вӗсем ҫакӑн пек спектакльсем курса малалла шанчӑк пысӑкланать вӗсен. Хӑйсенпе пӗртан ачасемпе ытларах калаҫма, тӗл пулма малалла ӗмӗтсем нумайланаҫҫӗ. Эп шутлатӑп, фестиваль пӗрремӗш кун паян ачасене кунта ларнӑ ачасене питӗ килӗшрӗ. Вӗсем даже вырӑнта ларнӑ чухне те хӑйсен чӗлхисемпе калаҫаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Вот ытти кунсенче те ҫак фестиваль питӗ пысӑк пултарулӑхпа иртет тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен фестивалӗн Ырӑ пулнӑран кунта хутшӑнакансем те нумай. Ӑна куракансем, йӗркелекенсем вӑл Чӑваш Енре яланлӑха юласса шанаҫҫӗ. Аталанура пӑртак юлса пыракан ачасем патне уйрӑммӑн вӗсене пӑхни вӑл пирӗн халӑха яланах уйӑрса тӑнӑ. Ҫавӑнпа ҫак фестиваль Чӑваш Республикинче кун курни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ман шутпа, вӑл пирӗн республикӑри культура пурнӑҫӗнче палӑрмалла событи пулса тӑмалла малашне. Пӗрремӗш хыҫҫӑн иккӗмӗш, унтан виҫҫӗмӗш те пуласса шанса ӗмӗтленсе тӑратпӑр. Республика карттине аса илтерекен ылтӑн тӗслӗ йывӑҫа кашни пултарулӑх ушкӑнне парнелӗҫ. Ҫак чыса паян Франци театрӗ тивӗҫрӗ. Вӗсем тепӗр ҫул та килме шантарчӗҫ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Наци телерадиокомпанийӗ ҫӗнӗ проект пуҫлать. Ротаци ятлӑскер эстрада пирки ӗмӗтленекен ҫамрӑксене пулӑшӗ. Проекта хутшӑнакансен сассисем ҫывӑх вӑхӑтра уҫма палӑртнӑ тӑван радио хумӗсем ҫинче янӑрӗҫ. Кастинга хутшӑнакансен юррисене жюри 3 сехет ытла итлерӗ. Пулас артистсен сассине ҫеҫ мар, хӑйсене сцена ҫинче мӗнле тытни те хак пачӗҫ вӗсем. Тӑвӑн-мӗн тӑвар, мӑйӑр катса тӑвар, тӗшне иксемӗр ҫиеремӗр пӗрле пурӑнар. Хальлӗхе эфира тухма иртерех-ха. Кастинг витӗр тухнисем валли вӗрентӳ иртӗ. Ҫӗнӗ радио хӑйӗн архивне паха та илемлӗ чӑваш юррисене ҫеҫ пуҫтарасшӑн. Хамӑрӑн шалти, чунри, вырӑсла каласан, эмоцисене анчах кӑтартса парасшӑн. Килӗшет-и е килӗшмест-и кӑна куракансем, итлекенсем хӑйсем суйлӗҫ. Конкурс витӗр тухнисем валли мастер-классем иртӗҫ. Студире тата сцена ҫинче хӑйсене тытма вӗрентӗҫ. Финала тухнисем вара сцена ҫине хӑйсем ҫырнӑ юрӑпа тухӗҫ. Ротаци проектӑн дневникӗ пирӗн эфирта пулӗ. Проекта хутшӑнас текенсем кая юлман-ха. Октябрӗн 17-мӗшӗнче кастинг малалла тӑсӑлӗ. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче пӗчӗк зала 15 сехет тӗлне пымалла. Эх, юрӑм янӑра, хут купӑсӑм аллӑмра, сике-сике ташлари те саркаланса юрлари. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.